Ég heiti Sunna Dís Másdóttir og höfundur skáldsögunnar Köl. Köl fjallar Unu sem svona frekar típisk nútíma kona, myndi ég segja. En það hefur gengið svona á ýmsu hún verður undir álagi í starfi og kannski ekki síður einkalífi, sem verður til þess að hún rambar á barmi kulnunar þegar sagan hefst og fyrir vikið send vestur á firði í lítið sjávarþorp, þar sem hún ætlar að taka þátt í nýstofnuðu meðferðarúrræði sem heitir Köl. Og þar hugmyndafræðin svolítið að bara snúa baki við amstrinu í hversdeginum og borginni og erlinum og ganga bara alveg inn í myrkrið í svartasta skammdeginu. Þegar hún komin vestur og svona fer að vinda eins ofan á sér og slaka eins betur á, þá fer eitt og annað kannski koma upp á yfirborðið sem búið að lúra þarna undir lengi úr hennar æsku og kannski fyrir áföll sem hefur ekki gefist í meðasvigrúm til þess að huga að áður, og þar svona kemur að því að hún að missa tökin svolítið, bæði á lífinu fyrir vestan og kannski ekki síður lífinu sem hún skildi eftir fyrir sunnan. Og eins á ég svona persónulega sögu af því að hafa komin brunalykt af mér, eins og læknirinn minn sagði. Ég var ekki alveg komin í kulnun en það var svona farin að sviðna aðeins í kvöntunum og mér fannst það líka ótrúlega áhugavert ástand einhvern veginn þegar ég fór að geta hugsað það annað en að vera bara í doðanum sjálf. Og mér langaði rosalega að skrifa það og reyna að ná utan það í skáldsagna persónu. Þetta svona furðulega ástand að vera ekki lengur tengdur sjálfum sér almennilega og ráð ekki við tilfinningar eða skynjun eða taugakerfið. Þannig að þaðan sprettur sagan og mér langaði að sjá hvað ég geti gert við hana í skáldsagnaformi frekar en að segja mína sögu persónulega. Forlagið.